La savane africaine s'étendait à perte de vue, un océan de hautes herbes ondulant sous la caresse d'un vent chaud. Entre les vagues dorées, les silhouettes plates et sombres des acacias découpaient l'horizon. L'air du matin portait encore la fraîcheur de la nuit, mêlée à une odeur de terre humide et de végétation écrasée. La lumière douce du soleil levant glissait sur les plaines, révélant un paysage à la fois paisible et trompeusement vulnérable. Ici, chaque souffle de vent, chaque ombre mouvante pouvait être le prélude à un drame. Un vaste troupeau de zèbres avançait lentement, leurs robes rayées scintillant sous la lumière. Le rythme était soutenu, dicté par l'instinct collectif, se déplacer ensemble, ne pas se laisser distancer. Pourtant, à l'arrière, un jeune mâle peinait. Récemment malade, il avait perdu de sa vigueur. Ses muscles lourds, sa respiration plus courte à chaque pas, l'empêchaient de suivre. Peu à peu, la distance se creusa entre lui et les siens, jusqu'à ce que la sécurité du groupe devienne un souvenir. Lorsque le troupeau disparut derrière une ondulation du terrain, le jeune zèbre ralentit, puis s'arrêta dans une petite clairière. L'endroit semblait calme, presque accueillant. Il baissa la tête pour brouter, mâchant les herbes tendres avec une lenteur apaisée, ignorant qu'il venait de pénétrer dans un lieu où chaque seconde comptait. À quelques mètres, dissimulé derrière un tronc abattu et recouvert d'herbes sèches, un python de roche africain guettait. Son corps massif, presque aussi épais que la cuisse d'un homme, était immobile depuis des heures. Ses écailles aux motifs complexes se confondaient parfaitement avec les teintes du bois mort et de la poussière. Prédateur patient, il ne poursuivait pas sa proie, il attendait qu'elle vienne à lui. Plus loin, perché sur les hautes branches d'un vieil acacia, un gorille à dos argenté occupait sa matinée à arracher feuilles et écorces. Sa carrure puissante, sa fourrure sombre et le large éclat argenté qui barrait son dos imposaient le respect. Roi discret de ce petit territoire, il vivait dans une routine de forager pacifique, étranger aux affrontements sanglants qui faisaient partie de la vie de la savane. Ni le zèbre solitaire ni le python tapi ne figuraient dans son monde immédiat. Puis, sans le moindre avertissement, la tranquillité fut brisée. Le python se déploya avec une soudaineté foudroyante. Ses anneaux s'enroulèrent autour du corps du zèbre dans un craquement de muscles tendus. L'animal poussa un souffle de terreur, ses sabots frappant le sol avec frénésie. Chaque inspiration devenait plus courte, plus difficile. La force implacable du serpent écrasait ses côtes, comprimait ses poumons, réduisant son univers à un point étroit de douleur et d'asphyxie. Dans les hauteurs de l'acacia, le gorille leva la tête. Ses sens avaient capté le désordre. Un mélange de sons étouffés, de piétinements paniqués et de luttes acharnées. Ce n'était pas le bruit net et rapide d'une chasse ordinaire, mais le combat désespéré d'un être vivant arraché à sa liberté. Selon les lois de la nature, cela ne le concernait pas. Il n'était pas un prédateur. Mais quelque chose, dans cette détresse, brisa l'indifférence que lui imposaient ses instincts. Avec une fluidité surprenante pour sa masse, il descendit du tronc et s'engagea dans les herbes hautes. Ses pas faisaient ployer les tiges, son souffle régulier se mêlait aux odeurs âcres de poussière et de vie animale. Lorsqu'il émergea dans la clairière, il vit le zèbre effondré, les yeux écarquillés, et le python serrant son étreinte comme un étau vivant. La règle était claire, le fort survit, le faible meurt. Pourtant, il ne détourna pas le regard. Un rugissement profond jaillit de sa poitrine. Dans un élan fulgurant, il se jeta sur le serpent, saisissant sa tête et la base de son cou. Ses pouces puissants cherchaient un point d'appui, ses bras tiraient avec une force brute, chaque muscle gonflé par l'effort. Le python, surpris par cette attaque inconcevable, lâcha un sifflement strident et tenta de mordre, mais le gorille tint bon, plantant ses pieds dans le sol. C'est alors que la tension monta d'un cran. 4 lions mal apparurent à travers l'herbe ondoyante. Leurs corps souples et puissants se déplacèrent avec une précision calculée. Au lieu de foncer, ils prirent position, formant un large arc qui enfermait désormais le gorille, le serpent et le zèbre. Mais leurs regards dorés ne visaient pas la proie affaiblie, ils étaient braqués sur le primate. Le gorille, conscient de cette nouvelle menace, relâcha une main et frappa son torse à plusieurs reprises, un tambour guerrier résonnant dans l'air chaud. Un des lions, à la crinière sombre et épaisse, répondit par un grondement qui fit vibrer le sol. La confrontation était inévitable. À plusieurs centaines de mètres, un garde forestier observait à travers ses jumelles, figé par l'incrédulité. En mission de routine, il avait d'abord entendu le rugissement lointain. Mais ce qu'il voyait dépassait toute logique, un acte de courage voué à être écrasé. Les lions s'abaissaient, muscles tendus pour l'attaque. Le garde hésita, la main sur la clé de contact. Il savait qu'intervenir romprait la règle sacrée, observer, ne pas agir. Mais il savait aussi qu'attendre signifiait assister à la mort du gorille et du zèbre. Un dernier regard vers le dos argenté, toujours campé face au danger, acheva son dilemme. Le moteur du 4X4 rugit, brisant la tension comme un éclair sonore. Le véhicule bondit vers les lions, non pour défier un seul fauve,
mais pour briser le cercle entier. Le rugissement du moteur éventra la quiétude de la savane comme un coup de tonnerre. Le 4X4 bondit hors de son immobilité, avalant les herbes sèches dans un nuage de poussière brûlante. Ses pneus soulevèrent des gerbes de sable, sa suspension grinça sur les ornières, chaque chaos répercutant l'urgence qui animait le garde. Droit devant, les lions figés dans leur cercle calculé hésitèrent une fraction de seconde, oreilles rabattues, queue battant l'air. Puis, face à cette charge imprévue, ils se dispersèrent comme un collier brisé, filant en gerbes dorées vers la protection mouvante des acacias. La savane, giflée par le fracas du métal et de la vitesse, semblait elle-même haletée, comme surprise d'une telle intrusion. Le moteur s'éteignit à une distance prudente. Le silence qui retomba ne fut pas celui du repos, mais celui épais d'une scène suspendue. 3 volontés tenaient le centre. L'homme, le gorille et le python, et entre eux, la respiration hachée d'un zèbre au bord de l'effondrement. Étendu sur le flanc, l'animal tremblait de tout son corps. Ses sabots grattaient faiblement la terre, ses flancs se soulevaient par à-coups irréguliers. Les anneaux du serpent continuaient de serrer, précis, implacables, chaque constriction réduisant un peu plus l'espace vital. Le gorille, massif, restait campé sur ses appuis comme une statue vivante. Ses mains puissantes tenaient la tête et la base du cou du reptile, ses bras tendus par l'effort, ses muscles saillants roulant sous la peau sombre. Son souffle sortait par bouffées rapides, mais son regard ne sciait pas. Le garde inspira profondément, conscient que le point de non-retour était franchi. Ouvrant la portière avec précaution, il laissa l'air chaud, chargé de poussière et d'odeur d'herbe écrasée, envahir l'habitacle. Il sortit lentement, mains levées, paumes ouvertes, comme pour offrir un message clair au colosse à fourrure. Il n'était pas là pour s'imposer, mais pour soutenir. Le gorille tourna brièvement la tête. Ses yeux brillaient d'une lucidité dense, ni menace ni supplication, seulement la reconnaissance aiguë d'un instant critique. Il resserra sa prise et tira. Les écailles du python frottèrent dans un bruit râpeux. Le serpent, surpris par cette force inattendue, tenta de frapper, mais la position du gorille lui bloquait l'angle. Plantant ses pieds dans la terre, le primate pivota légèrement, utilisant une pierre comme point d'appui, et parvint à desserrer d'un cran l'étreinte mortelle. Un râle rauque monta de la gorge du zèbre, mélange d'épuisement et de soulagement. Le garde, avançant de quelques pas, sentit la tension électrique qui régnait dans la clairière. Il s'arrêta net, sachant que la moindre intrusion maladroite pouvait rompre ce fragile équilibre. Sa voix basse fendit l'air, doucement. Pas un ordre, pas une supplication, mais un rythme posé, destiné à recouvrir le chaos. Le python hésita. Sa proie restait à portée, mais la résistance était désormais double. La force musculaire d'un gorille et la présence imposante d'un humain. L'instinct millénaire pesa le risque. Lentement, presque imperceptiblement, la pression diminua. Le gorille le sentit immédiatement et accentua son effort. Il tira en torsion, utilisant le poids de son corps comme un levier vivant. Les anneaux se dénouèrent par degrés, glissant sur la robe trempée de sueur du zèbre. L'air sembla revenir dans la scène. Les jambes du zèbre s'agitèrent faiblement, puis il roula sur le côté. Il tenta de se relever, échoua, tenta encore, planta enfin ses sabots dans le sol meuble. Son regard, voilé de fatigue, chercha un point d'ancrage dans la lumière crue. Le gorille resta proche, la poitrine gonflant et s'abaissant comme un soufflet, son pelage marqué de poussière et de traces de lutte. Ses yeux quittèrent un instant la proie libérée pour se poser sur le garde. Dans ce contact muet se disait tout, ni alliance formelle, ni gratitude forcée, mais la conscience partagée d'avoir choisi la même cause. À la lisière, les lions réapparurent, silhouettes dorées glissant dans les hautes herbes. Leurs têtes basses et leurs épaules roulantes traduisaient l'hésitation. Le garde se redressa, leva simplement un bras. Pas de cri, pas d'arme brandie. Derrière lui, le 4X4 encore tiède portait en silence la promesse d'une autre charge. Les fauves, maîtres du calcul, renoncèrent. L'un d'eux retroussa les babines, dévoilant des cropales, puis tous disparurent, avalés par l'herbe et la chaleur. Le python, quant à lui, se replia en une coulée sinueuse vers l'ombre des buissons. Ce n'était pas une fuite, mais la correction d'une équation, trop d'opposition, trop de variables imprévues. Sa queue disparut dans un dernier frisson, et la clairière redevint un simple morceau de plaine. Len garde sagen uia presto zebre, observant elle cume seche à la commissure des lèvres, le frisson persistant des muscles. Il parla encore, doucement, comme pour apposer une couche d'humanité sur ce décor de lutte. Le gorille fit un pas, colossal et tranquille, et s'immobilisa. Entre eux, le vent leva un PAN de poussière qui retomba lentement, comme un rideau discret. Ce jour-là, le lien ne naquit pas d'un pacte, mais d'un refus commun, celui de rester spectateur de la souffrance. Le zèbre tenait à présent sur ses jambes, vacillant mais debout. Le gorille recula d'un pas, inclina la tête avec gravité.
Le garde répondit par le même geste. La savane reprit son souffle, et le temps se remit à couler. Le soleil était monté au zénith, aplatissant les reliefs sous une clarté blanche. La savane vibrait d'un bourdonnement continu où se mêlaient insectes et chuchotis du vent. Rien pourtant n'était ordinaire. Les traces de l'affrontement marquaient la clairière. Empreintes de sabots, sillon ondulant d'un reptile géant, large marque là où un dos argenté avait résisté. Entre ces cicatrices de poussière, un zèbre avançait, debout mais fragile, chaque pas arraché à une fatigue sourde. Le gorille marchait à ses côtés, un peu en avant, comme un rempart vivant. Son torse montait et descendait avec une régularité retrouvée. Sa fourrure sombre portait la craie de la poussière. Chaque pas mesurait la distance exacte entre vigilance et apaisement. Il ne guidait pas le zèbre. Il occupait simplement la place que prend la protection quand elle refuse d'être domination. Le garde suivait à distance égale, ni trop près pour peser, ni trop loin pour disparaître. La chaleur collait à sa nuque, avec sur la langue un goût métallique de terre chauffée. Il savait que son intervention avait rompu un interdit, mais il sentait aussi que ce qu'il avait vu ne pouvait pas se ranger dans une case. Ce n'était ni héroïsme ni hasard. C'était l'addition d'actes simples décidés au bord d'un précipice, charger, tenir, desserrer, laisser vivre. Ils atteignirent une dépression où l'eau stagnait en une nappe ovale. Le zèbre s'y arrêta et baissa la tête. À chaque gorgée, la surface vibrait de cercles qui allaient mourir sur la rive d'argile. L'animal tenait debout, mais ses flancs portaient encore une mémoire de corde, un battement court, une réserve prête à flancher. Le gorille s'accroupit sur ses phalanges, immobile comme une statue de basalte, tournée non vers l'eau, mais vers l'horizon, là où l'herbe se plissait sous des intentions invisibles. Sur la crête, 3 silhouettes apparurent, fines dans la lumière, des lionnes. Le garde les vit d'abord par éclat, un mouvement de queue, une oreille qui découpe le ciel. Elle n'avait pas la lourde assurance des mâles, mais la science des lignes, la promesse d'une attaque propre. Le gorille leva la tête. Rien en lui ne bougea hormis ce regard sombre qui prend la mesure d'une menace et lui retire son droit de surprendre. La tension s'installa sans bruit. Le zèbre buvait encore, mais déjà ses oreilles tournaient comme 2 capteurs nerveux. Le garde posa la main sur le capot tiède du 4X4. Il n'alluma pas le moteur. Il avait compris que la place de l'homme ne devait pas se confondre avec le vacarme. Il laissa la scène respirer, prêt à bousculer l'équilibre si la lame descendait. Le gorille se redressa. Ses bras tombèrent le long du corps, lourds et calmes. Il avança de 3 pas et se plaça entre la crête et l'eau. Ce geste n'était pas défi, mais déclaration topographique, ici est la limite. Les lionnes l'observèrent. L'une fit 2 pas obliques, testant l'angle et le vent. Une seconde inclina la tête, jaugeant l'espace. Puis, comme un accord silencieux, elles se retirèrent, glissant hors du cadre, avalées par la pente. Le zèbre releva la tête, l'eau au museau. Il souffla, puis, avec une prudence neuve, s'éloigna de la flaque. Le gorille l'accompagna d'un pas, puis d'un autre, tenant l'axe de marche comme on tient une promesse. Le garde se mit en mouvement à son tour, fermant la marche à la manière d'un berger décidé. Ils traversèrent un couloir d'acacia. La lumière s'y découpait en plaques mouvantes, zébrant le sol d'ombre nette. Des tisserins s'agitaient dans leur nid suspendu. Sur un tronc, un lézard figea sa course, gorge bleue palpitante, puis repartit. Tout disait la vie qui reprend, mais la reprise avait la précaution de ceux qui ont vu les règles faillir. Au sortir du bois, la plaine s'ouvrit. Loin devant, des poussières suspendues signalaient un troupeau en déplacement. Le zèbre hésita, comme si la distance lui paraissait une montagne. Le gorille s'arrêta à son niveau. Ils restèrent ainsi, côte à côte, face à l'étendue. Il n'y avait ni ordre ni appel. Simplement la présence, cette force muette qui tient debout quand plus rien ne porte. Le garde prit enfin la parole à voix basse. Le mot se perdit dans la chaleur, mais il modifia quelque chose d'infime, là où se choisissent les directions. Le zèbre fit un pas, puis un autre. Sa démarche n'était plus celle d'un fuyard, mais d'un vivant qui reprend sa place. Ils avancèrent longtemps, lentement. Par instants, le gorille prenait de l'avance et s'arrêtait, statufié, le temps qu'un souffle revienne. Par d'autres, il se plaçait en retrait, comme pour pousser par le seul poids de son regard. Le garde suivait la ligne, veillant aux arrières. Quand la première odeur du troupeau arriva, cuir chaud, poussière douce, vert froissé, le zèbre dressa l'encolure. Des silhouettes noires et blanches apparurent par bouquets, puis tout le motif se referma, un fleuve de corps rayés. Aux lisières, quelques adultes relevèrent la tête, méfiants. Le zèbre hésita encore, aimanté et craintif. Alors le gorille s'arrêta net et tourna lentement le dos, offrant de lui la pure ligne du retrait. Ce geste, simple et souverain, fut la charnière. Le jeune mâle entra dans le fleuve des siens. Il fut d'abord marge, puis élément, puis rythme. Les sabots prirent la cadence du groupe,
et la respiration trouva un second souffle, moins douloureux, plus large. 2 femelles s'écartèrent, laissant passer l'ami revenu. Personne ne salua, personne ne questionna. La savane n'écrit pas de légende, elle additionne des présences. Le gorille resta seul sur la bordure. Le garde coupa sa trajectoire à bonne distance et s'immobilisa. Entre eux, un courant d'air apporta le parfum des herbes froissées et plus discret, celui d'une victoire qui ne réclame pas de témoin. Le gorille releva le menton, se tourna vers l'homme, et leurs regards se lièrent l'instant d'une respiration. Nulle dette, nulle hiérarchie, seulement un constat. Aujourd'hui, nous avons tenu. Le primate s'orienta vers l'acacia le plus proche et reprit la diagonale qui mène aux branches sûres. Ses doigts retrouvèrent la rugosité de l'écorce, ses appuis le langage ancien des troncs. Avant de disparaître dans les feuilles, il marqua un temps, silhouette gravée dans la lumière, puis s'effaça comme s'effacent les gardiens quand la garde est relevée. Le garde revint à son véhicule. Le capot était brûlant. La poussière avait formé sur le pare-brise un voile où se reflétait un ciel sans nuages et la mémoire d'un cercle de lions défaits. Il posa les mains sur le métal, puis sourit sans témoin. Quand le moteur prit, la savane n'eut pas de sursaut. Elle avait déjà intégré au grand calcul cette correction que 3 êtres, pour 1 heure, avaient imposée. Sur la piste, le 4x4 s'éloigna à vitesse modeste. Les herbes se refermaient derrière lui. Au loin, le troupeau ondulait comme un texte repris là où il s'était interrompu. Et quelque part, dans l'ombre fraîche d'un acacia, un dos argenté retrouvait le goût calme des feuilles, tandis qu'un jeune zèbre replacé parmi les siens réapprenait à ne plus lutter pour respirer, mais à respirer pour avancer.